Kasus sapi ngorok atau penyakit dengan bahasa Latin Septicemia epizootica atau SE yang menyerang ternak meningkat signifikan di Provinsi Bengkulu. Hingga Oktober 2024 tercatat sebanyak 865 kasus, tersebar di Bengkulu Selatan, Kaur, dan terbaru Kepahyang. Dari jumlah tersebut, 177 ekor ternak diantaranya mati. Di Bengkulu, kasus penyakit ngorok yang dipicu karena faktor cuaca ini kali pertama ditemukan di Bengkulu Selatan dan terkonfirmasi positif berdasarkan hasil laboratorium dan menyebar ke sejumlah wilayah lainnya. Dijelaskan Kepala Bidang Keswan dan Veteriner Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, Indah Pramatasari. Penyakit ini bersifat akut yang mempunyai tingkat kematian tinggi. Upaya yang dilakukan yakni pemberian vaksinasi. Dan Bengkulu mendapat penambahan kembali dari pemerintah pusat sebanyak 1.000 dosis. Selain itu, vaksin tersebut telah disalurkan ke Kabupaten Kaur dan Seluas sebagai upaya pencegahan, karena merupakan lokasi terdekat untuk saat ini terindikasinya penyakit ngorok pada hewan terjadi di Bengkulu Utara, namun belum dilakukan uji lab secara pasti. Kasus ini diprediksi akan meningkat dikarenakan sulitnya pengendalian secara pemeliharaan. Hal ini karena banyaknya sapi yang dilepas liarkan, mengingat penyakit ini dapat menular satu ternak dengan yang lainnya. Muncul lagi kasus SE sekitar di bulan September kemarin. Sampai saat ini juga masih ada laporan kasus, malah terjadi peningkatan kasus secara signifikan. Kalau kemarin sih itu berawal dari Kabupaten Bengkulu Selatan, terjadi di bulan September, terlaporkan di Kabupaten Bengkulu Selatan, namun sudah kita tindak lanjuti ya, melakukan teman-teman kabupaten melakukan pelayanan kesehatan hewan di lapangan. Konfirmasi positif berdasarkan hasil laboratorium Balai Veteriner Lampung positif. Setelah itu kita tetap melakukan pelayanan pengobatan terhadap yang sakit. Sementara itu, Ketua Perhimpunan Dokter Hewan Indonesia atau PDHI Cabang Bengkulu Yedi Misra menyampaikan, gejala awal wabah penyakit ngorok ditandai munculnya flu, pembengkakan di bagian leher dan ternak mendengkur. Jika mendapat gejala tersebut pada ternak, diminta untuk segera melapor ke dinas terkait, serta tidak melepas liarkan ternak. Ada yang berubah dari biasanya, misalnya ada flu, ada bengkak di lehernya, kemudian susah berjalan, malas makan, terus lama-lama dia mendengkur, ngorok. Silakan segera melapor ke petugas kesehatan hewan terdekat. Insya Allah petugas kesehatan hewan sudah tersebar di seluruh kabupaten kota. Dian Maya Erika, RBTV melaporkan.